So hello guys, once again welcome back to my YouTube channel L Boy. So tini teisa haino hai belai no hambai ano support khai tong bagwi. Ani last thanai reaction video o belai no response kaham phaikha, but sad thing ani bagwi hinkhe a video bo teisa haino hai copyright wng thangkha. Abo kunu bepar ya, abo tongsitung, abo wngsinai no, because borok bo amo hai kheno business khai chai tongma, but ani o video no jodi channel ni jodi malik nai tong kha, please chwng hai reaction khainai copyright tai ridi. Reaction video bo kaisa tam san thang kaisa sponsor khaima hai se, ama hai ta, because ani viewers bai nini viewers same ya ble. Hinkhe je jaga nini viewers kwrwi, a jaga ani viewers nuk mano, hinkhe je jaga nini viewers ani oro kwrwi, a jaga ani viewers nini, ama hai tei ko, mane exchange ama hai ta. Ya abo akong bar da, abo hain salang biyang ulta pulta kok, amtwrwng serious tana di, abo just ani profit ni bai samo si. Abo hain se, mane, a part of a joke. So, teisa haino hai sana muchungo, jodi ani channel o kwtal wng tong hwnkhe, please subscribe khai ridi, and teisa haino hai agi naiken sai man thakana thumbnail tei plus title nukma baino One Man View Tiprasani Dream Girl, Lipika feat SD Swarik, SD Swarik. Without taking any further ado, let's get started. One Man Presents Dream Girl. Ebook. Tam sponsor da khai, sponsor khai gana. Auto Concept, Juice Bar, Bimuk, ha. Da abo je abo bomb part. Chwng to music video se important le reaction khainani. Wow, Lipika. Subrojit. Fashion fairy kora. Okay. Tabuk cheng sinai. Wow. Wah, sabni gari wngkha ba se. Honda Civic wngkha na agini model. Abon ta. Oh. Whoa. Lipstick fulwi himwi thango kisa naharwi logi de nang phaina sadi joto yakarwi ang. You are my dream girl. Oh, you are my dream girl. Wish girl. Ha? Sano no no hopo. Gan se baliya. You are my dream girl, dream girl. You are my dream girl, dream girl. You are my wish girl, wish girl. Sano no no hopo. Shapung, you are my dream girl, dream girl. Wow, what a entry. Wow. Juice bar. Oh, tabade bujikha. Wow. Wow, what a swag move. Wow, belai interesting, belai hearing ha, belai hearing ha. Hwnkhe norok notice da khai semi, ang to kisa video naikha, kisa am hai rok bo kisa mane side side kisa naitrungo tamo hai ta. Hwnkhe je bongni background dancer eka bongo je logi ri tongnai norok bo mahengjak saimiya, but aboni dige ang sana thangliya, ang just sanai bongni je color grading, video ni je color grading tongmani obo kaisa omo hai set no kaisa apply rok khai rwna saimiya, but then still obo tamo kaisa mane kisa bluish bluish amo hai ta. So abo kaisa effect hai ta. So interest nang kha, is interest nang. Ama mane Tripura o tabuk music video je level o twlangwi tongo, next level dige hai se. O music video bo santhang hwnkhe 2022 ni bisingo first music video obo no khna je kisa mane level kisa alada khai ama hai ta. So still saimiya, abo mai jan sai rikha, phat phari twi sinai ligina. Oh, ebook. Oh. WhatsApp ni chat, phone o biko. Oh. Tawan sugi ano nwng game hai khe thwngwi mane sai maya nwng a game o ang PhD yakarwi thangkha. Ha? Kwbangma bo. Tama? Game o PhD yakarwi thangkha. Game o PhD yakarwi thangkha. Oh, bujikha. Abo deeply thinking ma wansuknai jat. Da, da. Chai nwngwi tei esh khaiwi. Choliya wansugo borok kwrwi ano. Choliri phunuknai saichung ang simi no. One Man Beauty Prasa. Oh. Choliri phunuknai ang saichung simi no. One Man Beauty Prasa. Mane abo kisa ado kaisa storytelling hai khe bongni agi Beauty Prasa band tongmani no kahini no sawi phano. Mane bui to kak je wngkha ta wngwi thangkha kak khlaikha, but then still ang saichung tongkho, ang saichung lead khainai biyo Tiprasa no mane kisa omo hai ta. Okay, anyway. Oh, Timuk. Hai, bono bwrwi sabo khe alada. Tam DJ tamnai da. Oh. Oh. Lyrics yaar. Party khaina bagwi chuwak nangya. Wow. Mane, here I say, once again, we'll repeat and watch it nicely again. Tong. Negative mangna wansuk tong nwng, positive vibe no adopt khaisi di, chuwak nangya. Chilling with juice no kebo phano paya. Oh. Wicked tongni nwng 24 hours. Magical three words bo ani no rights, ha, ani no rights. Ani no rights. Woo! You are my dream girl, dream girl. You are my wish girl, wish girl. Sano nono hopung sapung. You are my dream girl, dream girl. Thik wngkha, thik wngkha. Video quality, mane, Sano nono hopung sapung. You are my dream girl, dream girl. Oh my God! Wow! Mane, rwchapmungo naite, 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 teibo se surprise, surprise, surprise khaiye, mane unexpected things, mane pura upcoming hai khe pura phai tong hai se. Wa ba puila hai rap wngkha, bwrwi rap rikha, bwswk unique khaiye, omo hai level o, omo hai level o rap rikha bwrwi. Amo bo kaisa bwrwi, kaisa woman. Hwnkhe aboni pore tak teisa phaiphio kha, hwnkhe teisa kaisa, obo kaisa background kaisa hene riwi. Uff. Mane, once again, we'll repeat it. You are my dream girl, dream girl. Ooh. Uff. Lipika wngkha na bole. Bono wngwi obviously. Wow, wow. Ani khao bo nwngno tongo. Oh. Tamo se kok ma saka o video tini, belai no kok ma saka, but still norok kisa khalogwi khlai tongdi, feedback rimani se. Mane, borok o music video no omo hai khe system o tlangkha je, kaisa story to cholin tongo, storytelling cholin tongo, mane kaisa story ta mane kaisa music video man tamo, gan ni hoite hoite ta kaisa action bo choli tongo, music hai se ble, mane video hai se ble. So, gan to cholin tongo, yang music bo cholin tongo, video bo cholin tongo, acting bo cholin tongo, but background tamo flick, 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 flick khai je singer, je rwchapnai, je amo hai khe kisa kisa phunukgo, jemon like chini Hollywood, Bollywood rogo phunukma hai, same thing. Mane obo sana thangkha pop, pop, pop. Oh. Hamjago. Public bwskang sadi pho. You are my dream boy, dream boy. You are my wish boy, wish boy. Sano nono hopung sapung. You are my dream boy, dream boy. You are my dream boy, dream boy. You are my wish boy, wish boy. Sano nono hopung sapung. You are my dream boy, dream boy. You are my dream girl, dream girl. You are my wish girl, wish girl. Sano nono hopung sapung. You are my dream girl, dream girl. You are my dream girl, dream girl. You are my wish girl, wish girl. Sano nono hopung sapung. You are my dream girl, dream girl. Finally. Wow. Hit wngkha dressing style rok pura next level hai se. You are my dream girl, dream girl. You are my wish girl. Tam sabo finishing mo jogo. You are my dream girl, dream girl. You are my dream girl, dream girl. You are my wish girl. Oh, background mwsanai rok. To be continue. Oh, tamane next part phai tong hai sile, next part to be continue mane. Wow. Thik tong, thik tong. Oh, bo hwnkhe gona amaro. Wngkha, oh, bari jabo paikha tini. So, guys, so, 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 so. Wow, wow, wow. Rwchapmungni je vibes mankha, je feel mankha, je interesting mankha, je kaisa uniqueness phunukjakha oro je nukha ang, belaino next level, belaino interesting, belaino hit wngjakha ang ani mote hwnkhe thas no wngkha, because Tripura o omo hai music video rok belaino manani belaino tugo, suppose thang thang hwnkhe belaino rare obo chwng chini yasio goni mano omo hai music video rok bwswk phai phai ama hai rok. First of all, santhang hwnkhe belaino hats off, omo hai unique unique things rok mane wansukmani tei wansugwi karimani tei haino hai hambai ma yapharo je omo hai khe music video karinai rokno tei borokno bo tini borokni je BU Tiprasa bongni team no, bongni team hinjinai tabuk borok khai tongkhe je tongnai rok belaino hambai ma yapharo omo hai music video mane Tripura o tikhlai tongwi tei plus obviously out of state bo tha nango, hwnkhe bui bo nuknai, bui bo sinai, hwnkhe bui bo level kaham o sokpai tongkhe se bui bo mokol khainai amo hai ta. So amo haino hwnkhe belaino teisa haino hai norokno bo hambai ma rwo je ani video no puila simi paithak jora nai tongmani bagwi. Tabuk norok like khai mankha, comment khai mankha, bo jaga chachuya tong bahai hwnkhe jodi ani kok samani kuno chachuya tong please kisa nakardi, kok jespan sajak mano because rang nangya. Abo hai ta. Okay. So jodi channel kwtal hwnkhe tak phano subscribe khai kongkhe please subscribe khai ridi plus bell icon sini jate notification sogwi majak. Okay, haino hai teisa malai phirano, teisa bwskang vlog o ama hai kheno. Yakaba teisa reaction video o, omo hai kheno. Signing off for the day. Let's go to party. See you again. Dal china moro bis, dal chana chur.